te karu o KŌTEOTEO o te ingoa o tētei tupua kui a tohorā, kua pariki te tai whenua o Ngāti Tara, Ngāti Kahumate, Ngāti Tamarongo, Haumia, Ngai Wetenga, rātau ko Ngāti Manu, āno te iwi tonu, o Taranaki Iwi, ūtonu mai mo tēnei Pūrongo. E tohorā ka pai ki tai whenua. He mihi he tangi ki tō tātou tupuna kua pai nei, te tiaki i aia, te mihi ki aia, te tangi, tuarua ko ngā tikanga, hei whakaritea i aia. Ko te mea tuatai i kimi mātou, i te mātauranga i roto i a mātou, ngā mea te hau kāinga, ka tuku karanga, ka tuku roimata, mai runga i ngā paripari nei, te kitenga tuatahi atu, kia horohia te manaakitanga o a tātou tupuna, ki runga i aia. E roimata ngā ngaru i wati mai nei, ki te akau o Taranaki rohe. Koera te taha ki o tātou whanaunga o Ngā Ruahine, he pou mā tauranga, te ata tohu mai, te ata takitaki i ngā mahi. Our hapū came to awhi, manaaki, Ngāti Kahumate and the Taranaki Iwi. As 3 years ago we had our own whales that we dealt with, and so we had a little bit of knowledge, but most of it come from Papahure, from Ngāti Iwi, his teachings to us, so we come to awhi, our whenua. Ka wai o mā ngā ringaringa o a pai, te koha o Tangaroa e manaaki. I timata mātou tēnei mea te hauhake, te tapaitanga tuatai, te karakia i te ata, kia tukua i tōna ingoa ki te hau, kia karangahia, kia Tangaroa hea tana ingoa, ana ka tapahi atu hoki tana karu, hei ko anō kia Tangaroa. Koenei e tahe o ngā kōrero i waiho tia mātou e te tohungara no Ngāti Wai. KōTEOTEO, ko tetehi o ngā awa, ko tōna pūaha kei tuatu. Nō reira, ia te whakaaro mātou. Ka hara ngā tohu, ka hara ngā ōna kōrero, kia mātou kia tātou nei, ngā uri o te maunga, i te mea he kuia aia, he tupuna kuia, he tauito, he tipua, he tauito, he atua, he hauna kōrero, kua haria mai ki runga i a tātou i tēnei wā. E tō whakaaro nui no te apū a te Whare Hukahuka, kua kau mai nei. Nau mai e te ua o Tangaroa, Aroha Broughton Pue, te reo te uru.